assalamu alaikum. N ka n naata just a very short, quick update le la doroŋ puru n niŋ ali ye kacaa about the planned sit down strike miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ Gambia, miŋ be plan kaŋ. Yoo, n be kuu jamaalu le je kaŋ, audiolu be finti kaŋ. Daati nuŋ baara, Daati nuŋ baara, Daati diŋo taamata le nak, i si a so duwaa la baake. N naata daamiŋ, i be sumuyaariŋ domandiŋ. I maŋ a je ŋa jaketoo duŋ. Ka i maŋ a je ŋa jaketoo duŋ. Ok. N lafita naa la kacaa la wo le la doroŋ puru ka moolu hakkiloolu bulandi, ka moolu sondomoolu tenkundi. Niŋ miŋ si a ke noo audio ti, Dukare ye a ke audio ti. Bari ŋa ɲiŋ maarii call, because a ye a fo n ɲe le ko niŋ n be programoo la, a si a ke audio ti noo. So n batu ŋa a call, ŋa a fo a ye. N batu. Sister Sadio, n ko, n felenti, n naata UDP gas le, bari n maŋ taa mee la baake. Niŋ i si a ke noo audio puru i si a start, yaa. Ok. Ok. So, n lafita naa la miŋ kacaa la jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ sit down strike miŋ be keriŋ, miŋ keta on driverolu la kuwo ti. Yoo, diyaamoolu be siyaariŋ, audio jamaalu be finti kaŋ, anduŋ n lafita doroŋ puru ka Gambiyankoolu liimaanandi, moo bee si i sondomoolu tenkundi. Assalamu alaikum, my sister, Mbisin, n be kontoŋ na baake, n be kontoŋ na. So n lafita naa la wo le kuwo diyaamu la, aniŋ fanaŋ ŋa videolu je le, minister niŋ chief of staff, i be yaayi kaŋ, i ko i bi taa kaŋ dulaalu to, m maŋ a loŋ i ka taa miŋ na, m maŋ a loŋ i ka diyaamu jumaa wolu le ye. M maŋ a loŋ i ka taa miŋ na, m maŋ a loŋ i ka diyaamu jumaa wolu le ye. So puru ntelu Gambiyankoolu, puru n sondomoo si tenkuŋ noo ɲaamiŋ, moolu si a loŋ miŋ be keriŋ. Ok. N lafita miŋ fo la ali ye jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, driverolu ko i be sit down strike le ke la. I maŋ a fo ko i bi taa la siloo kaŋ puru ka demonstrationoo ke, komiŋ moo doolu be a fo kaŋ ɲaamiŋ. Bari puru Gambiyankoolu si i sondomoo sabatindi noo ɲaamiŋ, daliila jumaa le ye a tinna minister aniŋ chief of staff, itelu bee mu soojaroolu le ti, i be finti kaŋ puru ka finti ka a yitandi Gambiyankoolu la ko, ɲiŋ ne be keriŋ? Daliila jumaa le ye a tinna minister niŋ chief of staff be wo ke kaŋ? I ka i la kuntaŋyaa le yitandi Gambiyankoolu la, aniŋ ka Gambiyankoolu silandi. Yeah, okay, okay. Ali n so domandiŋ, because n be daamiŋ, wolu ka naa close le. So, I'll just walk around, ŋa tara kuwo ɲiŋ kacaa kaŋ. Thank you for the information. Yeah. Miŋ bi jee wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a tara ko Gambiyankoolu be finti kaŋ daliiloo miŋ kaŋ, wo le mu puru ka a yitandi ko, ɲiŋ kuwo miŋ be keriŋ, diyaamoo miŋ be keriŋ, i maŋ tara finti kaŋ seetaani kaŋ. Gambiyankoolu maŋ tara finti kaŋ seetaani kaŋ. I be fintoo miŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka a yitandi ko koleyaa miŋ be Gambiya, koleyaa wo miŋ be Gambiya, puru a be daŋ na noo ɲaadii le. Anduŋ ɲiŋ kummaayaata baake le. Bari minister felenti a fintita. Gambiyankoolu, ali ɲanta ali faŋolu kalamuta la le. Gambiya musoo miŋ ye a loŋ ko a taata puru ka wuluu, a faata. A taata fo musu, almost musu 400. Ali nene maŋ minister je a ye finti. Ali nene maŋ minister je a ye finti. Deenaanoo miŋ ye a loŋ ko i be ali bee wuluu kaŋ, deenaanoolu ka faa, wo fanaŋ taata fo deenaani 300 niŋ feŋ. I nene maŋ finti. Bari saayiŋ Gambiyankoolu ko koleyaa miŋ be Gambiya bankoo kaŋ, wo minister miŋ niŋ wo soojaroolu la keebaa Yankuba Dramé, ate niŋ Ibrahima Silla moo fuloo bee, i be motoo miŋ kono, i maŋ gaasuyeloo faŋo daa loŋ, i buka a saŋ. Alitelu le ka a dii i la. Alitelu le ka a dii i la de. Gaasuyeloo, alitelu le ka a dii i la. Isansoo, alitelu le ka a dii i la. I be wo taamoo miŋ faŋo la, niŋ i ye kombo bula doroŋ, ali a loŋ ko ali be joo la kodoo le la. Niŋ i ye kombo bula, ali be alawansoo le dii la i la. Alitelu, ntelu le ka bula motoo la Brikama, niŋ n ko n ka taa Banjul. I ko, i si driver moyi, a ko n ka daŋ airport junction o le to. Niŋ i jiita wo to, driver doo ye i cika, wo ko n ka daŋ Abuko le. Doo ye i cika wo to, a ko n ka daŋ ɲiŋ junction o to, Tabokoto. Doo ye i cika wo to, a ko n ka daŋ Westfield. I ye Banjul motoo taa Westfield ka taa Banjul. Ali ka paasoo joo siiɲaa saba, siiɲaa naani. Gambiyankoolu, moolu te ɲiŋ ke la ali ye noo de. Barrow Media Empowerment miŋ be bulariŋ Ibrahima Silla nooma. Ibrahima Silla n na brother le mu. Ŋa a horoma baake. Anduŋ wo kuu te a tinna la nte maŋ Ibrahima Silla horoma. Bari Ibrahima, i faŋo juubee de. I ɲanta i faŋo juubee la baake, i ye i faŋ koroosi. I faŋo juubee, i ye i faŋ koroosi. Ali ye press release o ke, ali ko ali be boosoolu le bondi la. Boosoo. Gambia moo doolu ka tara i la suwo le kono, i ye taxi kumandi town trip o. Ɲiŋ duŋ boosoo be wolu la haajoo jaara noo la le baŋ? Boosoo ka daŋ sila kaŋ saatewolu doroŋ ne to, siloo kaŋ. Highway dammaa, boosoo ka daŋ wo le to. Ali bee ye wo loŋ. Ali bee tu. Ali bee ye a loŋ. Boosoo ka daŋ only highways le kaŋ. Boosoo buka duŋ saatewo kono. Ali kana Gambiyankoolu toora, Gambiyankoolu, ali kana ali faŋo toora. Ɲiŋ NPP la media empowerment moolu minnu be Ibrahima Silla noo kaŋ, i be Ibrahima Silla faŋo intimidate kaŋ ne, because muŋ ne mu, wo moolu le fintita jee ko i ɲanta Ibrahima Silla bondi la ministeriyaa la. Wo moolu le fintita jaŋ, i ko i ɲanta ka Ibrahima Silla bondi ministeriyaa la. Driver maŋ a fo ko, ntelu te soŋ na driverolu ye tilimbaliyaa ke ali la. Because driverolu waati wo waati n ka i complain jaŋ ne, n ka a yitandi i la ko, ali ka ɲiŋ paasi fonkoo miŋ ke teŋ, ɲiŋ ɲanta daŋ na le. N ka wo le fo driverolu ye. Bari ɲiŋ doo driverolu be i boloo la de. Siiɲaa jelu i be gaasuweloo niŋ esansoo daa lafaa la Gambia? Siiɲaa jelu i be esansoo daa lafaa la, i be gaasuweloo daa lafaa la? I ko i ye dookuulaalu la joo le lafaa. Luwaasi buntiyolu, luwaasi minnu taa mu buŋolu ti, i ye i la buŋolu lafaa. Kuraŋo lafaata, jiyo lafaata, telefon biiloolu lafaata. Ŋa a miira saayiŋ saayiŋ noŋ ali bota Africell je la jaŋ, Yankuba Dabo, Director General GRA. Yankuba Dabo ko, a ko kari wo kari, Africell ka i la taxoo joo le, miŋ taata fo dalasi miliyoŋ 100. Yankuba Dabo le ye a fo de. Saayiŋ, Africell ka jelu le soto? Alitelu, siiɲaa jelu loŋ Africell ko ali ye ko 3G, 4G, n ka wo le dii ali la, a maŋ ke tooɲaa ti? Wo le ye a tinna puura maŋ kuu noo i la. Because i maŋ a je, ŋa a miira wo Africell moolu le taata, i niŋ vice president loota, i niŋ a ye nataal. Ali ye a loŋ ne i ka jelu le dii i la? Ali ye wo loŋ ne baŋ? Ali maŋ a loŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ali ɲaalu yele. Ali kana soŋ i ye ali neenee. Ali kana soŋ i ye ali neenee. Ali kana soŋ i ye ali neenee. Ɲinnu maŋ a fo ko i bi taa fitinoo la. 5 minutes. Ɲinnu maŋ a fo ko i bi taa fitinoo la. Ɲinnu ko i bi taa miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, puru i ye sii mansakundaa ye keeriɲaa ke ɲiŋ esansi feeroo la. Alitelu poliisoolu niŋ soojaroolu minnu i lafita ali bondi la puru ali ye taa ɲiŋ tilimbaliyaa. Ali ye a loŋ ko alitelu loŋ moolu ti, minnu ye a loŋ ko moto kuwo ka alitelu le faŋolu batandi. Ali la joo be dooyaariŋ, n be keloo miŋ bee la teŋ ko puru n lafita le ali niŋ duniyaa la soojaroolu ye m maaji. Wolu ka koridaalu le soto, i ka motoolu soto, i ka health insurance o soto, alitelu maŋ wo soto. Bari niŋ ali fenketa bankudiŋolu be keloo ke kaŋ ali, alitelu ka finti ali ka a fo ali be wo bankudiŋolu kelendi la. Bari ŋa a loŋ ne ko Gambia soojari kendoolu, ali te ali daa bula la wo kuwo to. Waatoo faŋo te nte bulu de, waati te n bulu, bari n be n faŋ forcé kaŋ ne, n be ɲiŋ kuwo diyaamu kaŋ. Niŋ n fintita jaŋ saayiŋ, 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 n si bula boosoo la. Niŋ n lafita, n si taxi kumandi, I'm going to pay, moo te wo joo la n ɲe nak. Bari boosoo, tiketoo be n bulu le. Niŋ i ye a loŋ ko ŋa wo saŋ ne, n si bula boosoo la, n lafita taa la daa wo daa, n be saatewo miŋ to jaŋ ŋa taa. Gambiyankoolu, ali la kuwo le ka ntelu balafaa, wo le ye moolu suula. Ali kana soŋ Barrow niŋ a la ɲiŋ moolu, i be ali neenee la, i be ali jihadi la. Ali kana taa. Driverolu, niŋ mansakundaa niŋ ali siita fanaŋ i ye kuu kalaŋ ke esansoo la, a daa jiita, ali ali la paasoolu jindi, ali ye tilimbaliyaa bula ka a fo moolu ye ko, n ka daŋ jaŋ ne, n ka daŋ jaŋ, ali be moolu jindi la, ali be moolu cika la. A bee niŋ tilimbaliyaa, niŋ moolu ye kuma fo, ali ye sonkoo boyi moolu kaŋ, walla ali ye ali la apparenteewolu ɲori wolu kaŋ i ye i kelendi. Ali ŋa soŋ Gambia ye ke luwaa bankoo ti. Ɲiŋ ne mu n na kacaa ti, ɲiŋ ne mu kumoo ti n lafita miŋ fo la ali ye. Ɲiŋ maŋ ke fitina kuu ti, Barrow Media Empowerment, i be Yankuba Drammeh aniŋ Ibrahima Silla i be i intimidate kaŋ ne, because i maŋ lafi wolu la, i lafita le wolu ye bo, i ye wolu bondi i la dookuwo la. Bari niŋ Ibrahima Silla maŋ wo loŋ a faŋo fee, wo tuta ate le bulu. Niŋ Ibrahima Silla bi taa bankoo la dookuwo la, a ka ɲiŋ moo kuntaŋolu bulandi a nooma, muŋ ne ye a tinna a maŋ GRTS bulandi a nooma? Muŋ ne ye a tinna a maŋ GRTS bulandi a nooma? Yoo, niŋ n bota wo to quickly, wo le mu i ko Barrow bi taa State of the Union la, puru ka taa ka député buŋo to, ka diyaamu a niŋ députéwolu ye kacaa. N ka wo je duniyaa dulaalu minnu bee to, niŋ peresidaŋo ye a ke fo a pareeta, ɲininkaaroolu le ka naa labaŋ députéwolu niŋ i teema. Bari ntelu taa ka naa le to ka a ye a fo a ye taa. Ŋa a moyi Yankuba Koli ko niŋ wo luŋo be ke la, puru APRC, NRP, NPP, a ko a niŋ i la allianceolu, i bee se finti, i niŋ tantaŋolu niŋ jumoolu niŋ kooraalu, i ye taa Barrow sembentuyaa. State of the Union de. Barrow, niŋ i maŋ i faŋ koroosi, i maŋ a loŋ i la adviserolu be miŋ fo la i ye, ɲinnu be i la downfalloo le nooma. Yankuba Drammeh, Yankuba Koli, a ka kumoo miŋ fo, a loŋ ko State of the Union, ambassadorolu bi taa la jee le. Wo nene maŋ ke duniyaa dulaa. Muŋ ne ye a tinna i be a fo la ko puru moolu ye finti i ye ite sembentuyaa wo dulaa to? Koleyaa miŋ be keriŋ, Yankuba Koli ŋa a fo ali ye le, a fanaŋ be dookuu ɲinoo, because Fabakary ye dookuwo soto, Seedy Njie ye dookuwo soto, Rambo Jatta ye dookuwo soto, anduŋ i la gaŋo ɲiŋ kono, ate niŋ Dudu Jah le maŋ a soto. Ali ye a je le Dudu Jah fanaŋ be boriŋ boriŋ na dulaa bee to, fo saayiŋ a fasita, a ko ate bi naa, a ko i ko a ye a fansuŋ patiyoo loo. So Yankuba Koli, biriŋ a ye a juu kenseŋo bondi, a maŋ maloo soto, keebaa baa miŋ be ko Yankuba Koli. A ka a fo moolu ye ko, puru moolu ye finti, because a lafita le Barrow ye ate fanaŋ realize moolu kono. Puru Barrow, baawo Barrow wo lemu, niŋ moo wo moo fintita, a ye ko i ko ŋa i kii diplomatic missionoo la. Wo le ye a tinna n ko UDP-nkoolu, ali si feere ali ye ɲaameŋ, alitelu le ka dookuwo ɲini ɲiŋ moolu ye de. Niŋ ali ye i la kuwo kumaasi ka a diyaamu doroŋ, i si a je Barrow ye dookuwo cika a ye a dii i la, because a ka a muta ko a ka alitelu le ɲaawa la. N be daŋ na jaŋ ne to, ali abaraka baake, fo waati doo, ali abaraka.